12 mots en lingala. Issu de portugais. Palavras lingala do português. Le verre, copo. Copo, Le beurre, manteiga. mateca, Le vin, vino. vino, Le riz, arroz. l'osso, Les chaussures, sapato. sapato, La table, mesa. mesa, Le singe, macaco. macaco, Dimanche, domingo. lomingo, na lingala pe mususu balobaka mokolo ya eyenga. Ah, yango mibale. Ouais. Pardon, perdao. Palado, La pièce de monnaie, pedaço. palata, La morue, bacalhau. makayabu, Macaco eza morue. makayabu poisson salé, Ah, poisson salé. poisson salé. Pona kolamba. Bacha yango likolo ya nini bakausi yango